Ia, o le avanoa lenei ua tuuina atu mo le Afioga i le Minisita o le Matagaluega o le Soifua Maloloina. Ia o lou taimi lenei, manuia le saunoaga e talifuaitau ai foi i nisi vaega sa faaalia i ai finagalo o le Maota e tusa o le Tala o le Tupe. Ma le agaga faaaloalo. Faafetai atu i lau Afioga i le Fofoga Fetalai mo le avanoa foi ua tuuina mai i lenei foi usugafono, a o lo o faatalitali foi ma faafofoga Samoa, ia tainane foi si ou itumalo, Gagaemauga 1, Patamea, Samalaeulu, Mauga ma Saleaula. E talitonu e tele aso ae le lau aso, tele foi taeao ae le lau taeao. O le a ou faasee lilia ia i papa laulelei fai mai na faalava ai le amoa. O tuaoi mamana lea o le tufuga ma le aula, fai mai na fagatua ai o laua ilamutu aua le taululufau, ae tainane tapu eleele fai mai na i ai le puna tele e alaala ma susu ai le la feagaiga i le tamaitai o Lupelele. O lele ua tafa ata o malama e pei o le tala i faletogo seia paia Pualoa na saasaa ai le tamaitai o le taupou lava o lenei nuu, aua ua talileleia le faletufuga o Malo ae ua gase lava le faletufuga o Taua. O le fesili pe aisea? O le tala, a lea ua faausugafa paia o le Atua, ua momoli tini o le lagi e lau Afioga i le Fofoga Fetalai, lea ua maea ona fusifusi lapalapa o Malo, momoli laia o laau i Fogaa, fai lea ma viiga taumolimoli taumasuasua aua le Atua Silisili Ese. O lele ua tapu lilino sasa o le tupua, o le tupua aua o lea ua malae tauave Tiafau o tua o Lepea ma Vaitagutu e afio ai le afioga ia Faumuina. O ia lava o le Tupufia. Afio ai usoalii, alaalatai ai i laua o Nofoasa, a o le mamalu foi lea i le Tauaitu faapea le saofaiga a matua. Fai mai o le malae o le tagatia e faufau ai ti'a o le tautiaga, a o le malae foi o le faautugatagi a Samoa. O lele ua tapuvaetasi i ai tootoouli o Samoa e 51, se i saili mafua aua se manuia o Samoa nei, taeao ma lua. Tulouna ia le afio ai o lau Afioga i le Fofoga Fetalai o le Maota. Faamalo le pale faamalo fai o le faiva, ae tainane foi le Afioga i le Sui Fofoga Fetalai o le Maota, seei mai ai le Afioga i le Tamaitai o Afamasaga ma eu le matalasi o nei tofiga. Tulouna le afio ai o le Afioga i le Palemia, faamalo le taliau, faamalo le tofi, faamalo le tatalo. Faafetai foi o lo o afio mai i laua o Afioga i Sui Palemia, Honorable Toelupe ae tainane lau Afioga Mulipola. Tulouna afifio ai o Afioga i Minisita ae tainane foi Minisita Lagolago. Tulouna lau Afioga i le Taitai o le Itu Agai, ma eu le matalasi, amuia i matou ua tatou nutimea faatasi i lenei foi Paeaiga XVII. Tulouna lau Afioga i le Sui Taitai o le Itu Agai. Tulouna lau Afioga i le Sao Faapito, ae tainane le paia lasilasi o sui o le Palemene o Samoa. Tulouna lau Afioga i le Failautusi aua le feagai ai ma le Palemene, ae tainane le mamalu o le Matagaluega o Fono ma Tulafono a Samoa. Tulouna a outou afioga i Ofisa Sili o Matagaluega taitasi, ae tainane foi Ofisa Sili o Pulega o so o se Faalapotopotoga Tumaoti faapea foi Pisinisi taitasi. Atonu sa outou aoao matagi i tuluiga e fa o le lalolagi aua se taumafataga mo Samoa. A lea ua laulausasaa o outou faiva ua mapu'e ai galuega mamana i totonu o le Palemene i so o se Matagaluega ona o lo outou titi ua momoli mai e titi ai i matou taitoatasi, ua matou pale ai, ua matou ofu, ua matou laei. Faamalo le onosai, faamalo le tauivi, faamalo le tautua mo Samoa. Tulouna lau Afioga i Le Ao Mamalu o le Malo, tainane foi lau Masiofo, faapea foi a outou Afioga i Sui Ao o le Fono o le Sui Tofia, ae tainane a outou Masiofo. Tulouna lau Afioga i le Faamasino Sili faapea foi le Peresetene o le Faamasinoga o Fanua ma Suafa, ae tainane afioga i so o se Faamasino o galue ai i totonu o le Matagaluega, faapea foi lau Afioga i le Faatonu Sili ma lau Matagaluega mamalu. Ou te faatulou atu foi i le tapuaiga mamana a Samoa, Tama ma o latou Aiga, Aiga ma latou Tama, le usoga a Tumua ma Pule, Ituau ma Alataua, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti. Le tapuaiga foi a le Malo o Tutuila ma Manua, i le afio ai o lau Afioga i le Kovana Sili faapea foi le Lutena Kovana, le Peresetene o le Maota Maualuga, ae tainane foi lau Afioga i le Fofoga Fetalai ma sui usufono uma o le Maota. E talitonu o paia ia o Samoa, o paia o Samoa e mai Malaetele, le Faleniusa o le Tuimanua seia paia Fili ma Puletuu na tauilo ai manu o Malo. Ona faapea lea o se faamatalaga, e le faagaloina taitai ma faauluuluga o Ekalesia Kerisiano uma i le atu Samoa, a o le tapuaiga foi i tua atu o Samoa i atunuu e mamao, ae tainane faafeagaiga taulagi i so o se fata o lo outou faiva o le galulue ina ia faakerisianoina lo tatou atunuu, faamamao atu i mala e oo mai. Faamalo ma faafetai le tatalo. Avea ia lenei avanoa ou te faafetai atu ai i lou itumalo Gagaemauga 1, mai lava i Faletogo seia paia le tupua i Vaituutuu. Tulouna lau Afioga Lauano ma lou aiga Sa Lauano, ae tainane foi le toafia o alii ma ae, ae pola puipui le tulafale a alii ma le mamalu i le Faleaana. Tulouna le malae ua tautaua ia Samoa ona o le papai mai ai o le Atua, ia aua le tulaga tau tamaoaiga faaleagaga. E afio ai lau Afioga, lau Afioga Tuala ma lou Falesefulu, Sala ma lou Falevalu, ia ae tainane pola puipui lo oulua toalua o Tevaga ma Vaifale, ia faapea le mamalu o Salemuliaga o le faleupolu o tofiga. Si ou nuu o Saleaula, tulouna Pualoa e afio ai lau Afioga Tautaiolefue, fai mai o le tama na fesootai ai aiga Sa Tuala ma le aiga Sa Peseta. Tulouna taulago mai e afio ai lau Afioga Muagututia, o oe lava o le Maoputasi, lau Afioga Fepuleai. Tulouna Aso Sasaa e afio ai lau Afioga Toiaivao, o oe o le Maopu. Ia faapea foi Samauu e afio ai ma susu ai lau Afioga Tauiliili. Ia aemaise le tupua i Vaituutuu e tagatasi mai le Atua aua lou vai na tuutuu mai le lagi. Ia ae tainane lou itumalo tausi o oe o le Matua, te pola puipui aua lo outou va nonofo ai ma lo tatou itumalo. E le faagaloina ia le afioga i le Saoalii ia Tuala, faamalo fai o le faiva, lau faatamaliiaga lea ua e momoli mai le avanoa ina ia ou tauaveina ma tausoa le galuega sa e amataina i le 2021. Ae tainane foi o tatou soatau lau Afioga Lauano, ia faapena foi lau afioga lau fetalaiga Matuafetalai Talai Tevaga. Faafetai atu foi i lau afioga i le tapuaiga a le sui o le Sui Taitaifono o le EFKS i lau susuga i le Toeaina Palemia Tauiliili, faamalo fai o le faiva. Sa e malele ona e tuua ai lea o le laueleele ia aua ou fuafuaga tauave i le vasaloloa. Toe taliu le uto, faafualoa lou soifua. Faamalo le tapuai i lau afioga Patele, ia faapea foi faafeagaiga taulagi eseese o si ou itumalo, ia lau susuga i le faafeagaiga Penaia Koro faapea le faletua ia Lagi. O si matou Komiti Faafoe i lau fetalaiga Seuoti Alofipo, ia faapea foi lau fetalaiga Vaifale Tauanuu, sa outou mai outou taimi, ae le gata i lea o lo outou tomai tatou te nutimea faatasi ia manuia la tatou faamoemoe. Ia aemaise lau fetalaiga Alofipo Siaosi, sa e galue punouai e leai se taui i totonu o Apia nei, o lea lava sa tumatila au galuega na fai. Ona faapea lea o se matou faamatalaga lau afioga i le Taitaifono, lau afioga i le Fofoga Fetalai, o le a amata atu se matou tala o lenei Matagaluega o le Soifua Maloloina. Na matua faateia au ina ua maua le lipoti na tuuina mai, fai mai e 80% o i latou e maliliu i Samoa e mafua mai ona o faamai le pipisi. E mafua mai lea ona o taumafa ia po o le soifua i totonu o aiga, the lifestyle. E mafua ona faanoanoa lou mafaufau lau Afioga i le Fofoga Fetalai, aua e foliga mai e faigofie na tineia ia gasegase, ona foi e mafua atu i lau laulauai tulou, ma la'u laulauai ma lau umukuka ma le tatou umukuka le mafuaaga o le maliliu o le tele o tagata. E le mafua mai i le ekalesia, e le mafua mai i le falemai, e le mafua mai i le maota lenei, e mafua mai lava i lou faatamala lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Aisea? Ona o i ina le amataga o mea uma. E amata mai lava i le taumafa o le vai, taumafa o le esi, taumafa o le popo, mea uma na faapena ona faaitiitia ai lea o faamai le pipisi. Aua foi tatou te tausaili i se fofo, ae o lou talitonuga tatou saili e puipui, puipui faafitauli ina ne i avea lena maosia e avea ma faamai pipisi mo i tatou. Ma ou te talitonu faapena lau Afioga i le Fofoga Fetalai, a ou mai e mafua ia te au, aua foi e le tatau ona ou faatali se i sau se fomai e vaai lou vaivai. E tatau ona ou vaai lava au i lou mai po o le a le mafuaaga. Ona faapea ai lea o se faamatalaga, ua oo mai ni fesili se tele ma ni fautuaga lelei mai le paia ma le mamalu o le Fonousu a Samoa, ia aemaise tootoo taitasi o le tatou Palemene. Ma e lelei lou faamatalaina atu mau maumaututu ua maea ona tapena ai e faigamalo se i mavae atu ma o lo o faaauau e le faigamalo lenei. O le falemai i Lalomanu pei ona i ai nisi o fesili, mo lou silafia lau Afioga i le Fofoga Fetalai ma le mamalu o le Palemene, ua maea ona tatalaina ia Tesema 24 ia le falemai lea na faateleina faatasi ai ma apitaga aua fomai i totonu o lea malae. O se fiafiaga lena auā sa galulue i latou na muamua e tapena lo matou oo mai. Ua maea foi le falemai o Poutasi ona tatalaina ia Tesema 24 ia le faateleina o le falemai faatasi foi ma apitaga o fomai i totonu lava o Poutasi. O le falemai i Sataua, ia, mo i latou na laugaina lea vaega, o se tala fiafia lena ua outou matauina ua tatala le faateleina o le falemai faapea foi apitaga a fomai i totonu o Sataua. E le gata i lea, sa i ai se sui o le tatou fono lenei sa ia faapea mai ua mafua ona le faataunuuina le falemai o lona itumalo ona ua valetuulima fuafuaga tauave a le Matagaluega. E lelei ona ou faapea atu o lo o ia te au ni imeli mai ia i latou e ona fanua na mafua ai ona le faataunuuina le falemai o lou itumalo, ina ne i mea ane e tau le pua ma lafo mai, faamolemole filifili totoa au saunoaga ae le i faia aua e sese ia saunoaga. Lau Ou te Afioga tau i le manino atu Fofoga Fetalai. lau Afioga Fofoga Fetalai, Ia o lo o i ai malie, foi nisi o malie falemai. Afenoa, malie Afenoa le finagalo o lau Afioga i le Minisita o lo o i ai le faauilavea. Se i tulai mai le sui usufono mo Falelatai ma Samatau. Faafetai i lau O se mea Afioga e i fia le faasao po o se mea e fia Ia, o le mea e faamalamalama? fia faasao. Ia lelei saunoa. Leaga e le o taua lo matou itumalo e le Afioga i le Minisita. Ia, a o lea e matau atu o le matou itumalo lea e agai mai ai le saunoaga. Leai e le i avatua se faasea i le le faatinoina o le falemai o le matou itumalo. O le faasea na avatu, faatoa logo mai au toe tasi le vaiaso fai le palota. A o le atugaluga lena sa avatu. Ua loa tausaga o tautau le falemai o lenei itumalo. O lea foi ua maea ona alu atu le asiasiga a le Minisita ma le Faatonu Sili sa i ai. Ia sa manatu lava e vave ona fesootai mai pe afai ua i ai se faaletonu o le fanua. Ae pei o le mea lea sa atugalu ai, ona e pei e foliga mai e i ai se mafuaaga na faatoa logo mai ai le sui usufono ma le itumalo, ae toe tasi le vaiaso oo i le faiga palota. E pei o le faasea lea sa tuuina atu, a o le matou tatalo, tatalo a lenei itumalo, ia o lea ua tulai mai lau Afioga i le Minisita, ia se i e alofa ane i le falemai o lenei itumalo ua autausaga ua uma ona pasia e lenei Palemene, ae oo mai lava i le taimi nei e le i faatinoina. Ma le agaga faaaloalo. Malo faafetai. Ia o lea ua maua atu e le Nofoa le finagalo o le Afioga i le sui usufono mo Falelatai ma Samatau. Ia o le tulaga foi lele o lea sa talosagaina e le isi foi faigamalo, ia lea ua faatoa 39 ea aso o le afioga i le Minisita. Ia toaga lau afioga e tatalo ona totoina mai lea e le afioga i le Minisita le tali o lou finagalo. Faaauau mai le saunoaga a lau Afioga i le Minisita. Faafetai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai, faafetai foi i le Afioga i le sui usufono. E lelei lava ona faaeteete lafoga lau Afioga ona e i ai faamaumauga. O le aso 13 Iuni 2025, 55 tea ai le 10 i le taeao, tauaaoina ai e le Matagaluega le imeli mai le ona le fanua. Ae a o le i faia le fanua lea lau Afioga, ua uma ona soa le pule i totonu o le itumalo. O ai la e sese? O le falemai, Soifua Maloloina, pe o le afioaga ma le itumalo? Le mea lena, ne i meaane na ou fai atu, aua le tau le pua ma lafo mai, filifili totoa i upu e ave ai lau faamatalaga ina ne i meaane molia i tatou i le tai o'oo'o. Le talaiaina le Lau fausiaina o le Afioga i le falemai a le Fofoga Fetalai. faaitumalo i luga o matou fanua. Ia, O le malie sa'i lena a Afenoa le le aiga na malie omai. Afenoa le finagalo o le Afioga i le Minisita. Ia se i toe tulai mai lava le sui usufono mo Falelatai ma Samatau. Ou te fesoasoani atu i le matau atu o tau toatamai le Afioga i le Minisita. A silasila le Minisita i le process sa faagasolo ai le faatinoga o falemai faaitumalo, o lea na ofoina atu le fanua i le Matagaluega, e fai ai le latou galuega ma fai le lease agreement ma le ana le fanua. E le o mailoa mai la e le itumalo ma le nuu le tulaga ua oo i ai le lease negotiations lea sa feagai ai le Matagaluega ma le ana le fanua. O lo o nofo pogisa le itumalo. O le mea lena o lea e avatu ai sa matou tuualalo i le tuai ona faailoa mai ia te au, ia a o la e faatali si ou itumalo. A o lea ua sa tatau ona faailoa atu loa e le ana le fanua ua le manao e faaaoga lona fanua. O la e tele isi fanua o le itumalo. Ia pei o le mea lena e Ia, o lea faamalulu atu ai i lau ua, o lea Afioga i ua le maua Minisita. atu, o lea ua maua atu le finagalo o lau Afioga i le sui usufono mamalu. Tafa lou finagalo o toatamai, ia ae silasila ane i le falemai o lenei itumalo ma le agaga faaaloalo. O lea e maua atu e tusa o le finagalo o le sui usufono, ia ona e le o toe tulai mai le sa avea ma faauluuluga o le Matagaluega. Ia ui o lea, ia lea ua tulai mai le Afioga i le Minisita e pei foi ona ou fai atu, ia o le uluai paeaiga lenei le Afioga i le Minisita. O matau atu o lea e tau tulai mai lau Afioga i le Sui Palemia. Tulai mai lau Afioga i le Sui Palemia. Ia, leai, masalo o lea ua manino le Maota i le saunoaga a le Afioga i le Minisita, aemaise foi le tulaga o i ai. I lenei 5 vaiaso talu ona matou amata le faigamalo, e tai 6, tai 7, tai 8, tai 9 ia gasegase e ave i fafo. E le faigofie le galuega o feagai ma le Afioga i le Minisita. E leai lava se aso ua misi lau Afioga i le Fofoga Fetalai. E lelei foi le saunoaga a le Maota i le la vaiaso i le naunautaiga, a oo nei ina tatou tatalo uma i falemai, 51 itumalo, 51 falemai. E oo foi lava i tatou nuu ma afioaga taitasi pe a ma le 360 afioaga. Ae tatalo uma foi o tatou afioaga i le auala galue i lea tausaga ma lea tausaga, 720 pe a tai 2 auala galue o le afioaga. E le gafatia e le tatou Malo. O le ala lea e taua ai le tulaga o lo o taumafai atu i le tatou asset management ma tulaga faainisinia e faatino ai tatou galuega. Aisea? Ina ne i tali pea le polokiki ona o le palota ma tulaga faapena pei ona sau ai i tausaga e tele, ae le gafatia i le lumanai i nai fanau. Sa i ai le falemai i le afioaga o le afioga i le itumalo, ia sa i ai foi le falemai i si o matou itumalo i Safata i Fausaga. Ioe, faafetai o lo o tumau le falemai i Poutasi i le mea sa i ai ma Lalomanu. Sa i ai foi le medical center sa i Saanapu, ua le toe i ai ua ave i le falemai i uta. Medical center sa i Lotofaga, ua le toe i ai. O le mea lea sa… ai ana aputiputi mai na aso i le asset management lea e taumafai atu ai, atonu e le toe tatalo le Afioga i le Minisita. A o le uiga lea, ia ua mavae lena 40 tausaga, tatou agai i luma e tapena le lumanai manuia o le amataga fou aua se Samoa manuia. Ma le agaga faaaloalo. Faafetai saunoa i lau Afioga i le Sui Afioga i le Palemia. Fofoga Fetalai. Ia, e i ai se isi mea lau Afioga i le sui usufono mamalu o lea ua Ia, o si mea fesoasoani laitiiti atu le lava Afioga e i le fia Sui Palemia. faasao. E leai se agaga e faga i le tuitui le saunoaga a le Afioga i le Minisita ia po o le Afioga foi i le Sui Palemia. Ae leaga o lea ua saunoa le Afioga i le Sui Palemia e 51 itumalo ua tau faasoasoa, a o lea sa ou faaali manino, o le falemai o lenei Lau itumalo, Afioga o lea ua manino e le 2 paeaiga ua uma ona pasia ai. Lau Afioga pe maua se E avanoa. le Ia, tatau la se ona i toe alu i le faasologa i le 51 itumalo lea se i onosai mai lava lau Afioga i le sui usufono mamalu se i toe tuu atu i le Afioga i le Sui Palemia. Saunoa mai lau Afioga i le Sui Ou Palemia. te musu lava e talatala, e manino ia o sou vaivai na avatu, saunoaga o le Maota, o le Maota, le sa avea ma Palemia. Faaaloalo i saunoaga i le nauna lautele, i le silasila faa-faipule e alofa ia Samoa. Ioe. Si atunuu laitiiti faatoa 3 piliona, ua leva ona tauasa mai le 2 tesima le fia piliona lona GDP, lea ua oo i le 3 piliona. Aisea? Faamuamua le Atua, faamuamua le alofa, vaai lautele i tagata uma, nai lo le palota. O le uiga lea o lea sa tautaofiofi atu ai, o le nauna lautele o le saunoaga a toe Ulutaia o le Maota, Afioga i le Palemia, Afioga i le Taitai o le Itu Agai, ma le sa avea ma Palemia i le Paeaiga talu ai. Ioe, o i latou, ia, o toe Ulutaia o le Maota, sa aai filofilo i le tau faatuina o le tatou Malo e oo mai i lenei tatou le amataga fou, ioe, tatou galulue, tatou galulue. Tuu ia lauga o le palota, tuu ia lauga o le palota. E faapena atu, e le o fai atu se isi tulaga, o lea ua saunoa i le faga o le tuitui. Ia o le agaga lena e tatalo atu ai, e tele taleni a le Atua ua foaina ia i tatou, faaaoga i le alofa, faaaoga i le alofa. Ia so matou vaivai taumafai lea lau Afioga e fesoasoani atu ai. Ia manuia le tatou Fono. Faafetai saunoa i lau Afioga i le Sui Palemia. Masalo o lea e maua atu e le Nofoa o le saunoaga a le Afioga i le sui usufono mamalu mo Falelatai ma Samatau, ona ua uma ona fai i ai le faaiuga a se tasi o faigamalo ua tuanai atu nei. O lea la e saunoa mai ai le sui usufono, ia ae malie ia lou finagalo o lea ua fesoasoani atu le Nofoa. Ua faamaui atu lava le Minisita ma lana samala sa i ai i lena Paeaiga, ae tuu mai lou faatuatuaga i le Minisita fou lea ua i ai e alo faatasi lo tatou vaa. E i ai foi le manatu i lau Afioga i le Minisita, ia see ese ia ma lea vaega leaga o lea foi e finau le Afioga i le sui usufono, le tama o le itumalo, ia ona o le tali na toina atu e le faigamalo ua tuanai atu. Ia, lau Afioga i le sui usufono, ia lafo maia le faatuatuaga i le Afioga i le Minisita e pei ona ou fai atu, o lea e le i atoa se 40 aso talu ona seei mai. Ma le agaga faaaloalo, tulai mai lau Afioga i le Minisita e faaauau le saunoaga. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, na ona fia faaleo le agaga faafetai. O le mea tonu lava lea sa taumafai atu ai lenei itumalo, ae faafetai. Faamanuia le Atua i le Afioga i le Minisita. Faafetai mo lou finagalo malamalama. Ia faaauau le saunoaga a lau Afioga i le Minisita o le Soifua Maloloina. Faafetai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Ia, ua foaiina tele le uluga i lau Afioga i le sui usufono, ia e sao lelei lava o la ua i ai le paketi aua lea faamoemoe. Pau o lea, ia saili lelei mai se ta fanua lelei, ia ona ta osifeagaiga lea e faataunuu le faamoemoe. Faafetai. Sa i ai nisi o sui usufono na fetalai ia pe saunoa foi e uiga i le tatou falemai i Tuasivi aua le faateleina. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ua maea mai foi e ala i taumafaiga a tatou faigamalo ua tuanai atu nei, ona i ai le 20 eka o lea faamoemoe e faatino ai le falemai mo Salafai i le laumua i Salelologa, ona e afegofie e le gata i le itu Salega, Palauli ma faasolo atu ai, a o le itu o Tane foi Asau seia oo lava i Siuofanua. Ia ma o lo o ua i ai le fuafuaga e pei ona avatu foi i le anavatau e faamoemoe o le Paeaiga lenei e ono fai ai le tatou falemai tele lea i Salafai i Salelologa. O lona uiga afai e faataunuu lea, ona faaitiitia ai lea o galuega e faatino aua le faaleleia o le falemai i Tuasivi, aua foi lo tatou motu tele i Salafai. E le gata i lea, na fesili nisi o sui usufono mamalu o le tatou Palemene ona ua faaitiitia tupe sa tuu ina ia mafai ona faagaoioiina ai ia tatou tui puipui ma tulaga faapena. Mo le silafia e le Maota lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ona ua i ai fesuiaiga na tapenaina e le PSC ma ua faaeseeseina Afioga i ai le Fofoga Fetalai, se fatuaiga avanoa mo tausi. lenei itumalo pe a tusa ai ma lou finagalo. Ia malie afenoa lou finagalo le Minisita o lo o i ai le faauilavea mai le sui usufono o Siumu. Se i tulai mai le sui usufono o Siumu. Se mea, o le a se mea e finagalo, se mea e fia faasao po o se mea e fia faamalamalama? Se vaega e fia faamalamalama. Faafetai tele lava Ia i le saunoa ia. le avanoa mai lau Afioga i le Fofoga Fetalai o lenei itumalo. Taliga fialogo foi le saunoaga a le Afioga i le Minisita i vaega taua aua foi le atinaega o le tatou Malo. Malo faafetai i le pule faasoa a lau Afioga. Ae talu ai ona o le a see ese ma vaega tulaga o vaega o falemai, Afioga i le Minisita o le Soifua Maloloina sa afea e sa matou tala i le talosaga e tuuina atu ona sa agai atu le faigamalo ua tuanai i se asiasiga o le a faatu se falemai i si o matou itumalo o Siumu. Ia na ona taoto atu lava i autafa o lau Afioga i le Minisita, matou te le gauta, ae matou te faaaloalo foi i tulaga faataatitia a le tatou faigamalo o lo o taoto nei. Ia ona sa agai atu le asiasiga, ia o le ala lea sa matou tulitulimatai ai le vaega lea. O fea o i ai le finagalo o le faigamalo, a faapea e faaauau le vaega e pei ona i ai, ia talia ma le agaga faafetai ae taoto atu i autafa o lau Afioga i le Minisita o le Soifua Maloloina. Faafetai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai mo so matou avanoa. Malo saunoa i le sui usufono o Siumu. Ia o lea lava e faamauina sa e talosaga foi i le falemai mo Siumu. Ia e vasaga lava foi ma le tali lea na tuu atu i le sui usufono mo Samatau ma Falelatai. Tatou tatalo ma tatou moli talosaga i le Atua i le finagalo o le Minisita. Tulai mai lau Afioga i le Lau Afioga Minisita i e le Fofoga faaauau le Fetalai. saunoaga. Ia, se i tulai mai lava le sui usufono mo Faasaleleaga 3. Ia, e leai foi se manatu e O le a faauilavea, le... O se o mea lea e fia sa taua faasao le tulaga lea i le falemai lea i Tuasivi. O se mea e fia faasao po o se mea e fia faamalamalama i lau Leaga o lea Afioga? sa ou talanoa i ai i le tulaga utiuti o lo o i ai moega o lo o faapena ona i ai gasegase. Faafetai o lea ua maua atu le fuafuaga alualumamao a le tatou Malo i le tulaga o le faia o le tatou falemai fou lea o le a fai i Salelologa. E foliga mo Salafai atoa. Pau le tautaulemau a lenei itumalo lau Afioga i le Minisita o le Falemai, ia aua ua tele le investment a le tatou Malo o lo o i ai i Tuasivi. A faapea e faapea ona faatino le motu lea, le falemai lea i Salafai i Salelologa, o le a se finagalo o lau Afioga ma le Malo, ia operate pea le tatou falemai lena i Tuasivi. E aoga o lo o maua ai foi galuega a si o matou itumalo. Ae vaai nei i le history atoa o le falemai lea, matua lelei lava le malupuipuiga i le matou nuu, Safotulafai ma le matou nuu foi i siufaga o le falemai lea, ia aua ne i lusi galuega a nai tagata o lo o i ai, fai Salelologa, fai Tuasivi, tatou fai faapena. O lea ua aveese mai foi le Ofisa o Faamasinoga. O le tatalo foi lena i lau Afioga i le Sui Palemia ma le tatou Malo, ia fai pea nai, fai pea ofisa i o e cater ai foi le need mo le Ofisa o Faamasinoga i Tuasivi, ae fai pea le main i Salelologa. E faapena foi le falemai lea i Tuasivi, ua tele tupe a le tatou Malo ua alu ai, a ia tumau pea, aua ne i aveesea motu, a ia faaauau pea. Ma le agaga faaaloalo faafetai. Lau Afioga Ia, faafetai i lau Afioga i le sui usufono mamalu mo Faasaleleaga 3. Ia o le agaga faafetai lava lea ua e saunoa i ai i le tausia o meatotino a le tatou Malo. Ae faafetai. Tuu atu le avanoa i lau Afioga i le Sui Palemia o lo o tulai mai. E leai, Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, tau faamanatu atu lau Afioga toe o se mea e i le fia tulaga lea faamalamalama. o le Se i onosai mai lava lau Afioga i le Sui Taitai o le, oi, o le Taitai o le Itu Agai se i saunoa lau Afioga i le Sui Palemia. Ia, pei o le agaga lena. E le o po se lilo i le faatoa 5 vaiaso o le Afioga i le… A o le fuafuaga ma le faiga faavae ma le agai i le lumanai, ia atonu o lea ua taoto mai fautuaga, faamauina foi le agaga lea e aumai ai, o le agaga lelei. Ma le naunautaiga ina ia atiae Salafai. Pau lava o lenei, ina ne i le faatinoa e le faigamalo ona faapea lea ua matou le tali atu. Ae tatou silasila i le aotelega ma le tulaga e i ai, ia tatou fesootai ai i se taimi. Ma le agaga faaaloalo. Malo faafetai i lau Afioga i le Sui Palemia. Ia o lo o matau atu o lo o tulai mai lau Afioga i le Taitai o le Itu Agai. O se mea e fia faamalamalama e lau Afioga pe fia faasao? O se mea e fia faamalamalama ma e faamalo atu foi i le saunoaga a le Afioga i le Minisita. E leai lava se… masalo e le o malamalama lelei le tulaga o le aai tele lea e fai i Salelologa. O le aai tele e ono pei lava o Apia i le lumanai. E le o le afegofie la pei ona saunoa le Minisita, a o le tulaga lea mo le agai i le lumanai. O le aai lea i Salelologa, o le toaiga lea o Savaii atoa ma le faimalaga mai i inei. O le toaiga foi lea e ulufale atu. O lona uiga la, e i ai le taimi e tupu ai Salelologa e pei o Apia le tele. O lona uiga la e tatau ona i ai uma lava i Salelologa ituaiga tautua uma a le tatou Malo, falemai, faleaoga, mo le atunuu atoa i le faimalaga atu ma le faimalaga mai. O le ala foi la lena o lea na ala ai ona faavae le aai lea e pei ona amata fuafua mai i le tausaga e 1983, e aumai uma lava i i tautua. A o fale la la e i o tai pei o le falemai i Tuasivi, e mafai lava ona faaauau pea, aua e tele le seleni na fesoasoani mai ai le Malo o Iapani. E mafai lava ona faaauau pea ma tuuitiitia ai foi gasegase e aumai i i Salelologa. O le tulaga tonu lena, e le o se aai na fau e afegofie, a o le aai e fau o le toaiga atoa lea o le tatou atunuu atoa mo le o atu i Savaii ia ma le omai foi Savaii i Upolu nei. Na o si faamalamalamaga. Malo faafetai i lau Afioga i le Taitai o le Itu Agai. Ia, lau Afioga i le Sui Palemia, tulai mai. Faafetai. O lea ua faamauina le talafaasolopito o le tulaga o le atinae o Savaii e pei ona saunoa ai le Afioga i le Taitai o le Itu Agai. Ia pei na pau lava le tulaga e i ai, ia e pale mai le faigamalo a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, e sosoo le maketi ma konekarate lapopoa mo masini ma mea faapena, aemaise foi e tai 5 eka na ua ave i isi faalapotopotoga a le Malo. O le faataatiaga o se tatou town planning talafeagai e achieve ai le mea lea e saunoa ai lana Afioga. E pei o le agaga lena, ia o lo o faamaioio lelei ina ia taoto lelei i le amataga. Ae ua faigata ona toe fai i lenei taimi, ona ua uma ona faatauina atu fanua, ia pe lisiina atu foi. Ia o le tulaga lena, a o le aotelega e pei ona i ai, e pei ona saunoa, ia e taua le Tuasivi. Ia peitai o le taimi nei o Tuasivi o le operation tele. O lona uiga, maintain le operation, ia tau faalaitiiti ifo, ia ona o lea pe na o se 3 pe 10 kilomita e ese mai le isi falemai lapopoa. Ia a o mea na, tatou te talanoa ai pe a maea. A o lea ua faamauina, o le a faatino i ai. Le agaga faaaloalo. Manuia le fono. Tulai mai lau Afioga i le Minisita. Ia, e i ai se isi mea e... Leaga sa oo i ai saunoaga. E 1872 eka ia na to mai e Salelologa e fai ai le aai tele lea. $4 miliona le tupe na ave, ae ua alu alu ua tele le feeseeseai o taofi, lea la na toe faafoi ai le 1400 eka ae taofi na o le 400 eka. A o lea la ua tele ma lava ma totoe i lena vaega mo le aai tele i Salelologa. Lea la ua ou tau atua le mea lea leaga e i ai le saunoaga na pai ai i i, ae 1872 eka o le maliega lena a Salelologa faapea foi ma le Palemia o le Salelologa na fai i le fuafuaga mo le fausia lea o le aai tele lea O lea ua maua o atu lau Afioga Salelologa. i O le le Taitai. toe fesoasoani atu lena. Faafetai. Ia, ona o le Matagaluega o lea o lo o talifuaitau mai i vaega na lagalaga e le Maota, o le Matagaluega o le Soifua Maloloina. Ne i te i ua toso i tua le tatou mataupu, ia a o vaega uma na saunoa i ai lau Afioga i le Taitai o le Itu Agai, ia e ese foi le Minisita e ou fuagafanua ma fanua. A o le mea lea, o le finagalo lava ia o le Minisita a faatasi ai foi ma sui usufono, ia e faapena le foufou atu i se falemai mo Salelologa. A o lea foi e maua e tusa o le tali mai a le Afioga i le Sui Palemia, ona e felatai Salelologa ma Tuasivi. Ae ne i o tatou o e tala e E ala faamalie le ona vaega. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, faamolemole. Malie. E ala ona ou toe faamalamalama le mea lea, ona o le saunoaga a le Minisita na ala ona fai le mea lea i i o le afegofie. Lea la o le a avatua atoa le ata atoa Malie o mai le lou finagalo. mafuaaga Ia, o lea ua o le maua atu. locate mai o fale ia i i. O lea ua maua atu, o lea ua maua atu le vaega lea. ae leaga o saunoaga a lau Afioga e foliga mai ua oo ai i eleele ma fanua ma fuagafanua, e ese la le Minisita i le vaega lena. A o le Minisita ia o lo o tali, o le Minisita o le Soifua Maloloina. O le mea lea, ia se i oo atu foi i lena vaitaimi pe a, oi le taimi e tali ai pe a faapea e i ai se isi O e lea ou te lagalaga. talitonu atu lava i le mea lea na saunoa i ai le Minisita, e afegofie. E le o le agaga lena na fai ai mea i i. Malie lou finagalo ona o le upu afegofie, a lea ua ou faamatala atua, e laitiiti le taimi na e saunoa ai i le afegofie, ae tele le taimi na e saunoa ai i le tele o eka ma le vaega na oo i ai le finagalo o lau Afioga ma le afioaga. O le mea lea, e faamalulu atu i le vaega lea, ona o le Minisita ia o Falemai, o le Minisita o le Soifua Maloloina. Ae malie afenoa lou finagalo, e eseese mea ia leaga e Ia o ese lea le ou te Minisita. malamalama, Ia o malie lea lou ou te malamalama, a o le faamalamalamaga o le leaga o le project atoa, o lea ou te malamalama. Malie lou finagalo, o le a tauau ina solifono ai ma lau Afioga e te le o faanoi mai i le Fofoga Fetalai. O lea foi e maua atu e le Fofoga Fetalai le faamalu lautele o lou finagalo ina ia base lava le lologo o Apia. Lea la e avatu ai le fesoasoani a le Nofoa, o le Minisita o lo o tulai, o le Minisita o le Soifua Maloloina i lalo o le portfolio. Ae malie lou finagalo i le vaega lea ua e saunoa leaga o lea ua e saunoa faalauaitele. Ia, e le o le taimi lenei e tali ai le mataupu lea ua e saunoa i ai. E ao foi ona tatou... Lau Lau Afioga Afioga i le sa Fofoga Malie lau aafia Afioga. le mataupu lea i lau lauga. Fetalai, Na aafia po o uma maua lava se mataupu avanoa. ia. Malie lau Afioga i le Taitai o le Itu Agai. Malie lau Afioga i le Taitai o le Itu Agai. O lea lava e matau atu o lea e faatagata matua atu le tatou galuega, a ua matau atu foi i lou naunauta, se o upu a le atunuu e le faifaiva faasulusulu se tautai matapalapala. O lea lava e faatagata matua atu le faiga o le tatou galuega, a o lea foi ua matau atu pei ona e faafofoga atu, e le tali mai i fanua le Afioga i le Minisita o le Soifua Maloloina. O lea ou te mataua lou finagalo e afegofie, ae leaga ua oo lau saunoaga i vaega ia o eleele ma fanua, e ese la le Minisita e ou le vaega lena. Tulai mai lau Afioga i le Sui Palemia. Ia pei o le agaga lena lau Afioga, e ta te le i oo i le nofoa o le Fofoga Fetalai, a ua ta lagona le alofa atu, lagona le alofa atu. Faatoa uma nei atu lava le Paeaiga ogaoga ia o osofaiga vaeane, tulou le Maota. Ioe, tulou le Maota, i le nofoa o Samoa. O le nofoa o le Fofoga Fetalai, o le faailoga lea o le temokalasi, faailoga tupito lea o le temokalasi, o le leo o tagatanuu o Samoa. Ae fai mai o le Maota o Samoa e taui i le faaaloalo ma le aganuu le faamataina mai e outou tuaa ma o matou matua, tatou te folau ai. O le ala lea lau Afioga i le Fofoga Fetalai, matou te tutulai atu, o lea lava e sau le sosofa lea, tulou, ina ia faafofoga mai le atunuu i lo latou leo, tulou. A lea ua matou tatalo atu ma le agaga faaaloalo ma augani atu, aumai se avanoa i tupulaga fou, aumai se avanoa, aumai se avanoa mo Samoa ma le tupulaga fou. Ua matou tai 50+, ua oo atu lava i le 60. Ua i ai foi tagata ua le fia omai i le Palemene. Aisea? O faiga nei, faiga nei. O le tatalo lea, tatalo lea. O le a faapefea ea le lumanai o Samoa? Ia, na ona matou faapena atu, momoli atu ai malu i puega i lou finagalo aua le faatautaiga o le tatou aso fono lenei. O le tatalo lava lea i le Atua, o le pese lava e masani ai o outou tuaa ma o tatou matua, i le ala mai le taeao, o au na ou taoto ma moe filemu, lagolago e le Tama le Atua lo outou soifua ma lo tatou ola. O lea ua tatou alafai mai, a Apoapo ai le Atua o tatou taumafaiga. Manuia lenei aso fono lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Malo faafetai saunoa i lau Afioga i le Sui Lau Afioga i Palemia. le Fofoga Fetalai, Ua pe tuu maua se atu le avanoa. ava. Ia, e i ai se isi mea e fia saunoa i ai le Vaisigano 2? Ia, o lea lava lau Afioga i le Fofoga Fetalai, na o sina vaega laitiiti lava e fia faamalamalama i le saunoaga matagofie a le Afioga i le Minisita, pe maua se avanoa i lau Afioga. Ia, saunoa ia. Saunoa ia mo lou avanoa. Faafetai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Ia e leai se agaga e sopoutu a o saunoa le Afioga i le Minisita, ae o le popolega ne i te i ua lele mamao le ti'a, ia ae i ai le vaega ua afea e le Minisita sa faapena ona avatu ai le talosaga a lenei itumalo. Ia o se vaega e fia faamalamalama lau Afioga i le Fofoga Fetalai, tautala faatootoo o le manino, ia tootoo foi o le filemu lau Afioga i le Minisita. Ia ona faafetai o lea ua e faailoa mai le tulaga o fuafuaga a le Malo sa tulai mai i le Paeaiga 17. Ae ao ona ou faamanino atu i lau Afioga, e le i faateleteleina le matou falemai. Sa i ai vaega e lua o fale e lua sa faatino. Ia, o le isi fale o le fale o le fomai, a o le isi fale e le mafai ona taofia ai mai. Ae pei ona afea i se talosaga lau Afioga, ia ou te talitonu o lou taimi lenei, ia e agatonu ai foi ni o matou lagona i lau Afioga. Ia, ona o le matou falemai, na o le lua lava wards po o potu e taofia ai mai, ae fa moena i le potu. O lona uiga, na o le valu lava mai e mafai ona taofia, a o le itumalo e amata mai lava i Siuasave e paia Matia ma Matia Ituau. E tele le matou itumalo. Ia pei o le ala lena e toe tatalo atu ai i lau Afioga, ia e moomia. Afai nei e avatu se mai tigaina, faamai pesi se i tulou, o lona uiga e le mafai ona taofia isi mai tigaina i potu ia. Pei o le mea lena o lea na agai atu ai se talosaga lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e tatau lava ona toe fia faamalamalama ia manino ai le Afioga o lo o tulai mai nei. Ia o se faapai atu lena ma le agaga faaaloalo. Faafetai mo le avanoa. Faamalo saunoa i le sui usufono sa faauilavea, le sui usufono mo Vaisigano 2. Tuu atu le avanoa i lau Afioga i le Minisita e faaauau lau saunoaga. Faafetai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Ana seanoa e toateisi mai le itulagi lea, semeamanu ou te oo atu lava ia i latou uma lava na muamua saunoa Namulauulu Malie sami le ota. Afenoa lava, malie afenoa lava lau Afioga i le Minisita, ona o lea e matau atu lava o lo o i ai le faauilavea ma le sui usufono mo Falealupo. Se i tulai mai lava, leaga o lea na saunoa foi i le vaega lea o lau Matagaluega. Tulai mai le sui usufono mo Falealupo. Faafetai mo le avanoa lau Afioga i le Fofoga Fetalai. E faapena foi i lau Afioga i le Minisita o le Matagaluega Malosi, ona ua ou piiama atu i le sui usufono mamalu na saunoa nei, ona o le ma vaega lava lea o le atunuu. Sa tuuina atu se tuualalo a lenei usugafono lau Afioga i le Minisita pe afa se finagalo e fia manaomia se isi fomai e taitoalua ma le o lo o i ai i le taimi nei. O lea ua e taua, matagofie lava, faafetai mo fale ia apitaga pei ona e taua, ae pei ona saunoa foi le sui usufono mamalu mo Tupuaa, e manaomia lava se isi foi la potu aua le i ai o i latou o faataotolia. O le isi mafuaaga lau Afioga, ma taua ia o lau saunoaga faapea i le faateleina o le toatele o e fano, tulou, ona o faamai le pipisi. E moni lava au, e sao lelei lava le saunoaga. Ia o le matou lalofaga, tulou, pei o le mea foi lena sa avatu ai foi se tuualalo, pe le ono faia lava se clinic ona sa i ai lava le falemai faaitumalo laitiiti ane i o i le matou nuu. E leaga auala, e faasiisigata ia tina ma tama matutua, ia ae aafia lava le toatele i faamai nei le pipisi. A faapea e le mafai ona faia se medical clinic, ae pe mafai foi ona omai i tua ia nai tamaitai fomai e asiasi mai i tama ma tina matutua. O le isi foi tuualalo sa tuuina atu e le matou e lenei sui usufono lau Afioga i le Minisita, o le le lava lea o le faatotogaina o le le lava lea o ni fualaau o lo o i ai. E tele lava na o le Panadol, ae i ai isi fualaau e manaomia lava foi e le matou nuu, tulou lava, fualaau taugugu, fualaau ia aveeseina ai le tiga o tino. E manaomia lava i le falemai lea i Sataua ia fesoasoani foi aua galuega faale-soifua maloloina. Ma le faaaloalo lava, faafetai mo le avanoa lau Afioga i le Malo Fofoga faafetai. Fetalai. Ia, e manatu i finagalo uma ua faaalia e agai i le Matagaluega lea i le Afioga i le Minisita, ia o lo o sosolo lava agai i le soifua maloloina i le vaega lea o falemai ma fomai. Ia, ae malie afenoa o le finagalo, ona e i ai foi le isi tiute tauave o le Minisita e tusa o Faalapotopotoga o Taui o Faalavelave Faafuasei ma Faavae Tau Fatugao. Ae manaia ona se i saunoa pea le Minisita agai i le vaega tonu lava lea i falemai ma fomai. A maea, ia ona tuu atu loa lea, aua e le iloa pe o lau faauilavea la o le a sau muamua le tali i o i le Minisita mo le faafaigofieina o le tatou galuega. Ae a tuu atu taitasi i outou finagalo taitasi, ua ou manatu le Fofoga Fetalai ua toso le tatou galuega. Aua e le iloa pe a faauma mai lava le finagalo o le Minisita i le vaega tonu lea e te finagalo i ai, ua tali foi lau mataupu, faaitiitia ai lo tatou taimi e alu. Talu ai ua tatou taunuu mai i le taimi malolo o le tatou fonotaga i lenei aoauli, ia o le a mafai ona faaauau le saunoaga pe a taliu mai le malologa lau Afioga i le Minisita. Ou te faasilasila atu ua faataatiaese nei Taualumaga a le Fono Aoao Faitulafono mo le tatou malologa i le aoauli. Ou te faasilasila atu ua toe amatalia nei Taualumaga a le Fono Aoao Faitulafono. Faamalo le onosai i le paia o le tatou Maota. E faataatiaese tatou Taualumaga mo le malologa o lo o faagasolo le saunoaga talifuaitau a le Afioga i le Minisita o le Soifua Maloloina i mataupu sa laga i saunoaga a sui usufono mamalu. Ou te tapa ma le faaaloalo lau Afioga i le Minisita mo le faaauauina o lau saunoaga. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, tainane foi le mamalu o le Palemene, ia, e le faaitiitia le viiga i le Atua ona ua saoialo le tautega, ia aua foi le fofoga taumafa na tapenaina e le Afioga i le Failautusi ae tainane foi le Matagaluega mamalu, failema faasiligamalosi ia ma tapena ai aua o tatou faiva tausi i lenei foi aso. Faaauau lea o se faamatalaga ona na aumai nisi o faasalavei a o lo o talatalanoa atu e uiga i le tatalo mai a le tatou sui usufono o Faasaleleaga 3. Ma e moni au, o lea ua e tanoa e tumau pea tuasivi aua foi le faatauaina o lana ia auaunaga e le gata mo le tatou pitonuu le si'u o le itu i sisifo o Faasaleleaga, ae faapena foi ona fesoasoani atu e tali atu ai foi le itu o tane. Ae o le tulaga tonu lena e pei ona e saunoa i ai, e tapena pea le tatou falemai tele i Salelologa, lea foi na fesoasoani mai ai i toetai o le Maota. Ia e sao lelei lava le veape na ia faaaogaina o le toaina, ia e tai tutusa lelei lava ma le afe ane. Ia, ae fua lava i le matua o le tagata na te faaaogaina ia veape tauave aua le gagana i aso fai soo. Pei o lea o se faamatalaga, ia, ona o lea na tulai mai le afioga foi i le sui o le si'u o Salafai i Falealupo, a o lea e le i oo atu i ai, ona matou te tali atu lava e tusa ma fesili ma fautuaga na aumai faapena foi le sui faipule o Siumu e oo atu lava ia outou afioga. Lau Afioga i le Taitaifono, na faamauina le faatauaina o le fesoasoani na aumai e tusa ai foi ma vailaau ma fualaau, ona tasi lea fesili ia po o se fautuaga foi na tuuina mai e le sui o Faasaleleaga 3. O se tala fiafia ina ua maea atu le tatou fono, ia sa faataunuuina ai foi ona talia aloaia le taunuu mai o tatou fualaau ma vailaau na aumai lava e le supplier lele faapitoa mai lava ia mafai ai le tatou feiloaiga ma tatala ai Motootua ia vai ma fualaau i le vaiaso ua sola atu nei. Ma pe a faapea tou te toe valaau pea i tou falemai faaitumalo, e talitonu o la ua i ai le tele o tatou vailaau ma fualaau, ae sao lelei la outou faasea. O le tatou galuega faifaatasi, a sala uta, o le momoga e faatonutonufolau tai, e faapena foi tai i uta. Ia, o le fiafiaga lena ona e tele luitau ua mafua ai foi ona tuai mai a tatou vailaau ma fualaau ona e i ai tulaga ogaoga, e le gata ia i latou o lo o fauina fualaau faapea foi tatou suppliers, ae i ai foi tulaga i moavaa feoai i le tuai ona taunuu mai. Ae matou te le alo i ata o le laau lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o le moomooga ina ia tali manaoga tupito o nai o tatou tagata, tulou. Ona oo mai lea o se faamatalaga e pei ona fesiligia foi e le sui usufono mo Falealupo le tulaga i le faamamafaina o le Pinktober, o se polokalame e faalauiloa atu ai ina ia faaitiitia le kanesa. E le o se gasegase faigofie ona foia, ma o lou tina na maliu i le 2001 i Niu Sila i Aukilani i le kanesa. Ma ou te lagona outou lagona aua na tupu ia te au a o talavou lou tina. E le faigofie lagona o aiga ua mapu mai tiasa nai o latou matua ma nisi e pele i o latou finagalo ma mafutaga ona o le saua o lea gasegase. A o se tala fiafia, o ananei lea na matou talanoa ai foi pei ona agai mai le matou Matagaluega faapea foi le Afioga i le Polofesa ia Asiata Satupaitea, ma ua faamausaliina ai le taunuu mai o se tasi o masini e faaaoga e kanesa o susu, tulou, mo tatou tamaitai, o le mammogram, ma ua uma ona faatupeina ma e le o toe mamao ae taunuu mai. Ae faafetai i le taulagalaga i lau Afioga, aua e au i le tauola e au i le fagota. O oe nei o a au taeao, ma e le sa'i ai le Matagaluega. Pau o lea, e avea ai lou faatauvaa e momoli atu ai ia asuasu atu ai vai malu i puega pe afai ua faatamala le matou tiute. Ona oo mai lea, ona o lea foi sa saunoa le sui usufono mo Falealupo e tusa ai ma se fomai aua le faatotogaina ona na o le toatasi le fomai o lo o i ai i le tatou falemai i Sataua i le Siuofanua. Ioe, o le moomooga lena o le Matagaluega ina ia mafai ona lava taoso ma tapenaina tatou fomai ma tausisoifua, aua o i latou ia e faia togafitiga i so o se tasi e maua i se gasegase. Paga lea, ia, utiuti lava le faasoa a le tatou faigamalo, ma e faamoemoe tatou te tatalo i le Atua ina ia alia'e malama ma momoli mai ai se faamama-avega ma faateleina ai fomai. A o le tala fiafia i lau Afioga i le sui usufono mo Falealupo aemaise foi lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ia ma le mamalu o le Maota nei, e lua a tatou aoga faapitoa faafomai, o le Oceania University Medical School OUM faatasi ai ma le tatou falemai ua taua lava i le tatou aoga faafomai ua taua o le Samoa Medical School. O le fiafiaga la ona ua tele nisi o tama fanau a lou atunuu ua aotauina, ma o nisi tausaga e iu mai ai le tai 10, tai 12, ia ma fesoasoani i le faamoemoe e pei ona i ai i tatou. E le gata i lea, matauina o lo o i ai foi nisi o fomai ua tuuina mai o latou fesoasoani malaga mai fafo ina ia taliina le toatuga o lo o i ai le faaitiitia o tatou fomai. O le aso Faraile na tea atu nei mo se tala fiafia, ia na toai fanua ia le malaga tele o fomai mai Amerika ia ma faataunuuina le latou auaunaga i le Aso Toonai, ma pea ma le afe i latou na agai atu i ai i Mulinuu mo le vaaia o latou fofoga ia faapea foi ia o latou taliga ia ma tulaga faapena. E le gata i lea, o lo o i ai foi i le tatou atunuu ni fomai mai Saina e fesoasoani ina ia faaitiitia ai pea le sioki a tatou fomai. O se tala fiafia lena, ia ma tatou tatalo pea i le Atua o le a faateleina nisi e aoaoina tama fanau a Samoa i totonu lava o tatou Iunivesite nei e lua. Ia le gata i lea, e i ai foi nisi ua mafai ona agai atu i fafo mo sikolasipi i tulaga faafomai, ina ia maua pea le poto faapitoa aua le togafitiina o gasegase. Sa talosaga foi le sui usufono lava lea mai le siu o fanua i Falealupo i le tulaga o vailaau. Ia o lena ua ou tali atu, o se fiafiaga o le la ua faatotogaina vailaau ma fualaau, matou talanoa ma le fomai i Satupaitea, ia faapena foi le tou fomai tama o Tito Kamu, ia faapea foi le fomai i ai i Safotu le tama o Derek, ia faapea foi ma fomai i Tuasivi, ia ma o la ua toai taunuu a latou vailaau ma fualaau. O lo o fai lava le galuega ae tatou galulue faatasi. Lau Afioga, o le tulaga lava lea na naunau mai ai foi le sui usufono o Gagaemauga 1 mo se latou falemai ua moomia. O le aso Faraile na tea atu nei na saini ai le feagaiga mo lea galuega tele o le a faataunuuina i le faaiuga o lenei tausaga e le konekarate o le Design and Builder. O latou lava ia latou te tusiina le ata ma fauina lo outou falemai lau Afioga. Ia o se fiafiaga lena e tali atu ai, ia faatali pea ma tatou galulue faatasi i se aso ma se taimi e faataunuuina ai lea faamoemoe. O le falemai o le afioaga po o le itumalo o Safata 1, ia o lea na maua le tala ua talia ma le fiafia. Pau o lea, ia manaia ona faasalalau loa le tou lisi, ia vaai lelei se fanua aua ne i avea o se fanua tumaoti, ne i meaane foi toe tuai le tou falemai, ae o se fanua tau Samoa ua i ai le pule faasao ina ia vave ona fausia le tou falemai o lo o i ai le tupe e fau ai la outou falemai. Ia, ona oo mai lea o se faamatalaga a lau Afioga i le Fofoga o le Fono, ia o lea sa naunau mai lava le afioga ia Leilua Sagato Karene Salega 1. Ou te faafetai i le sui usufono o Vaisigano 2 na ia faamanino o lea ua i ai le tatou fale maliu, tulou, i le siu o Salafai, ma ua fai lena mo tatou pitonuu atoa e oo foi i le itu o Tane. Ia o le agai atu i ina e faigofie ai ma le tau omai i Faasaleleaga pe omai foi i Upolu nei. Ia faamalo lava le saili i auala e le gata e malu ai le tatou itumalo, malu ai foi le siu o Salafai, ae faapea ona maua ai togafitiga faigofie, ia ma tulaga tau seleni, maua ai foi galuega a le tatou pitonuu. Ona ou oo mai lea i Faasaleleaga Lau Afioga i 1, le Fofoga tusa Fetalai. foi ma le Ia, malie afenoa le finagalo o lau Afioga i le Minisita o le Soifua Maloloina, o lo o i ai le faauilavea a Salega 2. Tulai mai le sui usufono e saunoa. Faafetai tele mo le folasaga a le Afioga i le Minisita. E taliga lava i se logo le toe malaulauina o mea sa tagisia aua foi itumalo. Ae ma le faaaloalo lava i lau Afioga i le Minisita, e fai lava si vavamamao o Sataua ma Sagone. O le mea lea, e le faapea o le a fai ai mo le taimi lenei, pe fai lava i le faaiuga o le Paeaiga, a ia faataunuu lava ni manaoga o Salega. Ma le faaaloalo. Ia, faafetai i lau Afioga i le Sui Minisita, le sui usufono mo Salega 2. Ia lea ua faafofoga mai lau Afioga i le Minisita. Tulai mai lau Afioga i le Minisita e faaauau le saunoaga. Taatia maia lou fanoga, te iloa foi e le umi lava le 5 tausaga, ia tatou tatalo ina ia afe ane le filifiliga i lo tatou itumalo. Ona oo mai lea i le manaoga tupito Faasaleleaga 1, ma e moni lava le fautuaga na tuuina mai e le Afioga i le sui usufono, ona o le tulaga i le umi tele o taimi o lo o faatali nai o tatou matua, o tatou aiga, aemaise mai tigaina ina ia mafai ona i ai se togafiti e faataunuuina i le tatou falemai i Tuasivi. Ia, ou te iloa foi o le atugaluga foi lena o falemai faaitumalo uma lava. Ae na ona ou faapea nei atu, ua faatolu ona ou asiasi i le outpatient i Motootua. E le gata ou te asiasi ae fai lou taimi ou te talatalanoa ia i latou, ou te talanoa i le tamaitai tausisoifua, talatalanoa foi i fomai. Ia ma o se tulaga e tatau ona ou faamamafaina atu ona o au o le Minisita o le Soifua Maloloina. O le tulaga i le outpatients lea e i Motootua lau Afioga i le Fofoga Fetalai ma le mamalu o le Palemene nei, e i ai le aso e 4 itula o faatali ai le mai e faasolo i ai. Ae na ou asiasi i Savaii, e 2 falemai na ou asiasi i ai. O le umi na ou i ai e faatali ai le gasegase e le tau atua le falemai, 30 minute le isi pitonuu. Ou oo atu i le tatou falemai tutotonu, e itula na faatali ai. O lona uiga, o ni faafitauli le maalofia e pei ona ou tatalo atu ai, o lea ua i ai a tatou aoga faafomai. O le tatou tatalo ia toatele alo ma fanau o lo o lalovaoa e tatau ona aoaoina atu ai le faasaienisi, amata atu lava i le tausaga muamua le Year 1 faasolosolo atu lava ia oo atu i le Vasega 12 ua maatiati le faasaienisi ma tulei loa ina ia latou faia le faafomai. O le aoga lea o le a faateleina ai ni tatou fomai ona o le oge lea. E pei ona lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e i ai nisi o le Maota e silafia e fai sina umi na o i ai i Ausetalia, ma e tasi lea vaega e oo i ai lau galuega, e oo foi i le falemai, ona e liaise tatou tagata Samoa ma le Pasefika ina ia agai atu ai i le falemai. Ia, ma a outou tagatagai foi i ai i falemai e lua na maua ai foi le avanoa e fesoasoani i ai, o le mea lava lea e tasi, 2 itula, 3 itula e faatali ai. O lona uiga, o se faafitauli faalelalolagi. It is a global issue. E tasi, 2 itula, 3 itula e faatali ai. O lona uiga, o se faafitauli faalelalolagi. It is a global issue. 3 falemai, 3 itula e faatali ai. Sa fautuaina i tagata na malaga mai fafo i se fesoasoani, ae na i ai le naunautaiga maumau pe ana i ai se project manager a Samoa e faafoeina lea vaega. Ae ui o lea, ou te le toe ta i tua le tili. O le tali atu a le Minisita, o le tali foi lena a le Matagaluega lau Afioga i Vaimauga 3. Ioe, o lo o tau soosoo le susu o le falemai, matou te le alo i ata o le laau. Ua sui foi ia nisi o ea malulu, ua le toe faia ia le tatou central air, a o la ua fai le split air e faigofie ona tali ai manaoga o le atunuu. Le gata i lea, a e savali i tiles, ia e leotele le pao mai o tiles i lou tagata la e tau manuo mai, o le pao ia. Ae o lo o fai lava galuega a le tatou Matagaluega. O lea faatoa 5 ni nai vaiaso ua faatolu ona alu matou asiasiga i totonu o le tatou falemai i Motootua. E tau atu i le tulaga lena lau Afioga. Aisea? O le naunautaiga ona e pei ona ou fai atu, e au i le tauola au i le fagota. O au foi e tupu ai, o lou aiga e tupu foi ia tatou uma, ma e le tatau la ona tatou faatamala ai. E sao lelei lau Afioga i le sui usufono mamalu mo Vaimauga 3, e tatau ona faia se fuafuaga faatopetope i lea falemai. Ona ou faapea atu lea, aumaia lo outou faatuatuaga o le a galulue i ai le tatou faigamalo ma le faamoemoe e le o toe mamao ae fau se isi tatou falemai fou ae tumau pea le falemai le la. Tatou galulue faatasi i se auala ina ia faataunuu ai lava ia mitiga talafeagai lelei. Mo se fiafiaga, na oo atu se tasi o amepasa ma ma talanoa i le 3 vaiaso talu ai, ma ua latou ioeina latou te toe fauina se falemai se tasi lapoa tele i totonu o Salelologa, ia faatasi ma se tasi o se falemai matua lelei tele i totonu o le tatou motu nei, ma o lo o fai i ai le fuafuaga a le Malo i se nofoaga talafeagai lelei lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Ona oo mai lea i se fesili i tulaga i pe aisea ua faaitiitia ai tupe o le Output 11. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e le o faaitiitia tupe i ina. Na ona outou silasila atu lava i ai ua pei ua ese tupe na e faaaoga mai le Output 11, ae o la ua sui ona o faiga a le PSC na toe omai e toe iloilo po o fea tonu e ave i ai le Rehabilitative Clinical Support. Ma o lea la na maua ai o le a toe tuu atu i lalo i le isi foi vaega, ma o lea ua tuu i ai, ua le toe i ai la i lalo o le tatou output lea na ou faamatala atu e 11, a o lea ua i ai i le output 5, ia ma o lea ua i ina nisi o latou e faigaluega ai ma galulue ai i ai, ma o lea ua i ai tupe faaagaaga mo lea faamoemoe. O lona uiga, o se fautuaga na fai ai foi se isi suesuega faapitoa ma galulue ai loa le PSC ma le Matagaluega ona latou fetuunai lea ina ia lava taoso ma lava tapena le faagaoioiga o le tatou falemai. O lona uiga, o lona taunuu mai lava o le tou Minisita, agai atu loa e faataunuu mea uma ia lea tou te fesili mai ai. Ia, o le tali atu lena e tusa ma fesili na fesiligia ai mai le tatou sui usufono o Vaimauga 3, ia faatasi ai le utiuti o vailaau ma fualaau. Faamoemoe o le a tatou galulue faatasi ina ia mafai ona tali ia toatuga. Ia, ina ia lui foi le tatou faigamalo, ave le faamuamua i le siitia o totogi o le aufaigaluega. Manaia lea faalaeiau, ma o se mea e tatau ona fai, ia tuu lea ia i latou o lo o faia foi sailiiliga tumaoti e mafai ai ona tino la lea faamoemoe. Na fesili e le sui usufono mai Siumu, ia faafetai ona o lea na e fesili a o lea faatoa oo mai lau fesili. Ia o lea o le a avatu se tali matagofie mo lau Afioga i le sui usufono. O lau talosaga ua uma ona asia e le Afioga i le Minisita o le Soifua Maloloina ua agai atu, ma o lea lava e i ai lau talosaga e pei foi ona tuuina mai e le Afioga i le sui usufono na i ai, ia ma o lea ua e toe tataoina mai. Faamalo le tuitui, manaia tele ituaiga sui ia sui usufono e le manofonofo, e suesue ma sailiili auala e faigofie ai ona manuia le itumalo. Ma e to lou pulou e tusa ai ma lau talosaga. Taatia mai laia o lou finagalo, tatalo ane i le Atua ia vave ona faatino. Oo mai lea i le Faasaleleaga 2, ave le faamuamua i le soifua maloloina o le atunuu. Faafetai, faafetai o lo o manino i lau faasoa le tulaga e ao lava ona ave i ai le faamuamua a Samoa. Aisea? Aua foi e le o ni taumafa o lo o latou galulue ai, e le ni taavale, tulou, o le tagata, tagata. A gasegase a le lelei ona togafitiga e maliu, o le ola o le meaalofa mai le Atua. Ou te au e tusa ma lou finagalo. Aumaia lou tauau, avatu lou lima, ta galulue faatasi ina ia tini le faamoemoe aua le Matagaluega o le Soifua Maloloina. Ou te tautino atu i le 5 tausaga lenei o lo o tatou galulue ai, e le malaese lena itu malaese lena itu. O Samoa o le ioimata o so o se faipule, ma ou te talitonu e ave i ai le faamuamua a le Palemene. E tatau ona tatou galulue ia manuia le soifua maloloina o Samoa. Aisea? A manuia le soifua maloloina o Samoa, ona manuia lea o lona tamaoaiga. A manuia le tamaoaiga o Samoa, ona fetuleni mai lea o so o se tasi i ma o e mataituina pe o a ni tatou faiga faavae ua mafua ai ona maopoopo lo tatou atunuu. Ma ou te ioe e tusa ma lau fautuaga, ma o lea ua teumalu i totonu o le tatou i totonu o fuafuaga fai a le Matagaluega. Ia, ona o lea ua uma ona tali atu foi le afioga i le sui usufono mo Samatau ma Falelatai, na ona ou asuasu atu vaimalu i puega. Aumaia lou fanoga, ta galulue faatasi ina ia lata mai se aso e faatino ai la tatou galuega faifaatasi. Tatalo i le Atua maua pea le malosi ina ia faataunuuina lo tatou faamoemoe i se aso vave. Lau Afioga a le Fofoga Fetalai, ia e le mafai ona ou tuua i lalo le fautuaga na aumai e Vaisigano 1. Ia, ae faafetai o lea na tali lava i ai si ona uso foi o Vaisigano 2 ina ia mafai ona faaaogaina le falemaliu o la ua fausia i totonu o Sataua, e leai se mamao na ona faavalevea i atu i mai felatai, ia ua malie foi i ai le afioga i le sui usufono o Vaisigano 1. Ia ou te iloa lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e ese le manaia o le lui na aumai e le sui usufono o Vaisigano 2, ina ia i ai se vaalele e faigofie ona aumai ai tatou gasegase mai Savaii ina ia laveaiina ai le soifua. E mafua ona e naunau foi le afioga i le sui usufono aua ne i i ai se tasi o lona itumalo e fano i le ala ona o le leai o se fomai e latalata atu i ai. To lou pulou. A mea o sao na? Pau o lea, e i ai vaega e ave i ai le tatou faamuamua. A tele tupe, faatau le helicopter, o se mea lelei tele lena, e le gata foi i Salafai ia i le si'u o Salafai, ae faapena foi i Aleipata, faapena foi i le atu Samoa uma, aemaise le tatou motu i Manono ma Apolima. O le auaunaga e tatau ona fai. Tatou tatalo e le o toe mamao ae tau lau o le faamoemoe, aua o i latou o afioga i sui usufono ia e aumai o lo o i ai a latou miti tuutuumamao. E le na ona talanoa ae i ai tino o latou upu, ia ma tatou galulue faatasi. Afai o se mea e manuia ai le siuofanua, e manuia ai foi le matafanua ma e manuia ai foi le tatou aai nei. Faafetai atu i lau Afioga, ia lea foi na e moomoo mai i ni vailaau ma fualaau, ia o lena tau ina e valaau i lau fomai Tama Tito pe ua taunuu atu a outou fualaau. Ia ona oo mai lea o se faamatalaga, faafetai foi o lea na aumai le fautuaga mai le sui usufono mo Aana Alofi 2 i le tulaga o le faatotogaina o le falemai i Faleolo. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, a i ai se isi falemai e tatau ona matua faatele, tasi lea falemai. Aisea? O le falemai lea na fau e Amerika, ma o se fale tele. E le gata i lea e tele foi lona laufanua, ma e faafetai ua e lagalagaina. Pau o lea, tatou te galulue faatasi mo le faatinoina o ia fuafuaga. O so o se mea lava lelei e tatau ona tatou aufaatasi i ai, e le tatau ona i ai se sui usufono e faasala ese ai. E tatau foi ona tatou suea ni tupe e faatino ai. Aisea? Fai mai le mau a Aana 2, le sui usufono mo Aana 2, e latalata a omai Savaii i vaa e tau mai i ina, aumai Aana e tau mai i ai. E faapena foi ona latalata atu i ai ia nei Tuamasaga, ia Maana Amata, ia seia oo atu lava i le mea o i ai le falemai. Faamauina lau talosaga ina ia mafai ona iloilo totoa ma silasila i ai le Faigamalo ina ia mafai ona faatinoina. Faamalo le moe manatunatu. Oo mai lea o se faamatalaga lau Afioga i le Fofoga Fetalai, i le fesili a le Afioga i le Sui Taitai o le Itu Agai, matua saolele lava lau faasoa. Ae ou te faafetai o lea sa tali manino le Afioga i le Taitaifono o le Komiti Faa-Palemene o le latou lea na iloiloina o le tupe, ia ma tali atu ai i le eseesega o output, aumai le isi output i le isi output, ona o fesuiaiga na naunau mai ai le PSC e faigofie ai galuega faatino i lea aso ma lea aso. O lona uiga e le o i ai se tupe o aveesea i auaunaga, ae na o le eseese o le igoa o lo o faatino ai, ae o lo o manino i le tala e tusa ai ma lea fesili na tuuina mai e le Afioga i le sui usufono mamalu. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ia ona oo mai lea i le pepa mulimuli o lea ou te tilotilo atu i ai, ia, i le tulaga lea i le masini lea e faafaigaluega aua le faaleleia o auaunaga, le CT Scan. O lea ua mautinoa le tulaga o ia auaunaga, ma o lea ua faamatala mai foi ia i tatou, e le o toe mamao ae taunuu mai. Ua uma ona tuumatamaga seleni faatatau mai le ACC e faatauina mai ai nei masini, ma ua uma foi ona saini le maliega ma supplier latou te aumaia masini nei lau Afioga. Uma ona matou talanoa, uma ona saini, ma o lea ua avatu le avea'i ina ia faatau ma momoli mai loa i se taimi vave, taimi faatopetope. A mafai ona aumai i le vaalele, aumai. A le mafai, vaai se auala e mafai ona oo mai ai nei masini mo le tali ai o le manaoga o le ola o Samoa e tatau ona aputiputi e so o se tasi lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Ma e le alo le Malo e talanoa atu i mea nei, e sao lelei le latou faasoa, o le mea e tatau ona tatou faia, faia loa i le taimi lenei. O lea ua i ai tupe ua faaagaaga e faatau ai, ma o lea ua uma ona saini, o lea ua faatau, ma o lea o le a momoli mai ia i tatou. Ia lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e ia te au le ava ma le migao ona e le tasi se pulou e pulou atu ai, e pei ona outou silafia o lo o galue foi ma avea ma Minisita o le ACC, ia, po o le Faalapotopotoga o Taui Faalavelave Faafuasei, ma e faafetai ai i lea Faalapotopotoga i Lau lo Afioga i le latou Fofoga tulai Fetalai. mai i se auala e faatupeina ai vaega e moomia faatopetope Ia i malie totonu. afenoa le finagalo lelei foi lea e fai ma fai se malologa a lau Afioga i le Minisita. O lo o i ai le faauilavea mai Safata faamolemole, Safata 2. E leai se manatu e faalavelave a o taafo talatala lau Afioga i le Minisita o Falemai. Ua talaleomalie lava le saunoaga ua folasia i le Maota. Pau o lea, ona o lea ua taua le falemai o Safata 1. E faaaloalo foi i le afio mai o le Afioga i le tamaitai sui usufono. Peitai, faapea ua tau sue se fanua ae ua rally le 2009 sa pasia ai le faia o lenei falemai a o avea foi au ma sui usufono i lena vaitau. Peitai o lou tulai atu, afai e tau sue se fanua, ia o le ma galuega fai toalua ma le afioga i le tamaitai sui usufono. O le tau tilotilo lava i le tulaga o le agatutusa o itumalo i falemai, ona e tulalata le mea lea e i le falemai nei i Safata i Savaia lea e fai ai le falemai fou i Lefaga, pei e tau faigofie ai ona agai mai le itu lea o Safata 1. A o lea ua tagisia e Siumu, a o i ia matou i Safata 2, o lo o faulalai ai hotels, faletalimalo. E le gata i lea, o le auala taloto i Tiavi e faigofie ai femalagaaiga i tulaga o gasegase e auina mai Motootua. O le uiga la o lau faamatalaga ona ou te na ona tuu atu i ou tafatafa i se tulaga lelei foi le vaai i le va o le feoai o le mamalu o le atunuu, pei e tau tulalata i i le mea lea e i ai le matou falemai i Samatau i Lefaga i Savaia. A o e pei e manaia le avatu i o i Safata 2 ona o i ina sa i ai le falemai faaitumalo, e le gata e tulalata i le tele o faletalimalo, tulata i le auala lea i Tiavi, e faaitiitia ai foi ma fesoasoani ai foi i le falemai lea e tau faatu i Siumu, ae manaia le faatu i Safata 2. O la e ua i ai le fanua faaleaganuu. Ia pe a finagalo i ai, ia o le galuega e faitoalua e faasoa ma le Afioga i le Tamaitai sui usufono e soso atu ma le ava ma lou faaaloalo e tusa ai ma lea mataupu. Malo faafetai. Ia saunoa mai lau Afioga i le Minisita. Ou te faafetai atu i le Afioga foi i le sui usufono mamalu e tusa ai foi ma le fesoasoani mai i le matou foi Matagaluega. Ia malie afenoa lava le finagalo o lau Afioga i le Minisita o lo o i ai le faauilavea a Faasaleleaga 3. Ma le faaaloalo se i tulai mai le sui usufono mo Faasaleleaga 3. Ua taliga fialogo le mauga o Salafai i le matagofie o le saunoaga a le Afioga i le Minisita. Na o si vaega laitiiti lava lea faamolemole lau Afioga leaga o lea sa afea i le lauga a lenei itumalo, le tulaga foi lea i le tatou fale lea e tapena ai taumafa i totonu o le tatou maota gasegase i Tuasivi. Te i ua galo i lau Afioga. Seiloga o sina tamai mea lava lena ae ua manaia ma matagofie mea uma. Malo le faatofalaiga lau fetalaiga Saleaula aemaise lau Afioga i le Minisita i le tatou faleaiga lea po o le a sau fua i ai ona o lea na tatala ia Setema i le tausaga na tea nei, ae o nai totoga na e amata ai loa ona faaioi le tatou faleaiga lea. Faaaloalo faafetai. Malo faamanatu lau Afioga i le sui usufono. Ia, o lo o i ai foi le isi faauilavea a Faleata 3. Ia o se Faafetai lava a i se lau mea e Afioga fia mo le avanoa. Faamalo i le Afioga i le Minisita, matagofie le faalogologo. O si vaega lea na afea i lau tautalaga aotelega, ona o lea ua faalogologo atu i lau saunoaga i masini ua aumai ma mea ua oka mai ma le mau mea e faatotoga ai le tatou falemai e oo lava i vailaau ma mea o mammogram fou ea ia ua aumai. Malo. A o lea ou te Ia, fesili atu ai, ou te vaelupeina le saunoaga a Faleata 3 e tusa ai o faamaumauga e te le i saunoa agai i le Matagaluega lea o le Soifua Maloloina pe a tusa ai ma lou finagalo. Leai lau Afioga foi lea na ou alu atu ai le aotelega foi lea o le Ia, tupe e pau o le leai, falemai. e tasi lava le taimi e faamau uma atu ai. O le taimi e tuu atu ai le avanoa tou te saunoa foi lele i le tulaga aoaotetele o le tatou paketi o le tatou Tala o le Tupe, o le tulaga lava lena e tuu atu i ai. Ne i te i tatala atu foi ua avea ma mea o le a lua ai saunoaga faa-Tala o le Tupe. Faamalulu atu ai i le sui usufono, lafo atu le faamaea mai le saunoaga a le Minisita o Soifua Maloloina. Faafetai. Faafetai i lau Afioga i le Ia, se i Fofoga Fetalai. malie afenoa lava o le a tuu atu lava le avanoa, o lea e tuuavanoa atu lava le Fofoga Fetalai. Ia se i tuu atu le avanoa i le sui usufono mo Falelatai ma Samatau. Faafetai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai. E momoli atu le agaga faafetai tele i le Afioga i le Minisita. Pau lava si vaega laitiiti lea sa taua i lau lauga o mea o faleui, faleletaua. Ia ona e tasi lea faafitauli e le gata i le falemai, ae ua matauina lava e oo foi i tatou faleui i nofoaga faitele, ia o totonu foi i aiga ma nuu, tele ia o le faafitauli. Lea sa tatalo atu ai, ia pe silasila le Matagaluega e fai se polokalame, galulue ai ma Komiti a Tina, aua o lo o molimauina e le atunuu atoa. Pau lenei o le atunuu e nonofo tagata, momoe tagata i le leoleoina o tatou faleui i public places, ae matua faaletonu lava le tulaga o lo o i ai. So, o i foi e auala mai ai faamai, e sili le puipuia i lo le togafitia. O le faamanatu atu lea i lau Afioga i le Minisita, ia manuia tele lava lou tulai mai. Faafetai. Ia, o lo o tulai mai le Afioga i le Sui Palemia. Se i tulai mai lava lau Afioga i le Sui Palemia. Malie lava lau Afioga i le Minisita se i tuu atu le avanoa i le Sui Palemia. Na o se fesoasoani lava i le Afioga i le Minisita, ia ona o Tali a le Malo e ala i finagalo o sui usufono. E taua finagalo uma o sui usufono, o i latou lava o momoli le tofa a si o tatou atunuu. A o le mea lea sa saunoa le mea fia o le falemai na pasia i le 2009. Ia, ua fai si umi. Lau Afioga e 7 tausaga ea pe fia ona faaleaogaina ia o na tulaga. Ae o le a se i toe silasila i ai le Afioga i lena vaega. Pau lava le mea, a sosoo Safata 1, Safata 2, Safata 1 ma Faleaseela ma Falelatai, ia ua le lava fomai. Ia ona tupu foi lea o le isi vaega, aemaise auala e fesootai ai, ia ma vai e supply ai. E pei o le uiga lea o le tapenaga fou a le Malo, tatou planning lona aotelega. Leaga a le gata i le falemai, o auala, o le eletise ma le suavai e service ai, ia ona pei o le tulaga lena, a o lea e taatia mai, o lea o le a oo i ai le faatofalaiga aemaise foi le tulaga o le, ia, lea na saunoa ai le sui usufono mamalu mai Falelatai ma Samatau. Ia, ta te manatua lava aso ia leaga o le isi foi lea mea i faatofalaiga a le Kapeneta, i aso ia sa ou falemai o isi nofoaga manaia le matagofie ma le lelei. Peitai talu lava ona sui le faiga faavae o le avatu i tua o le faamamaina, masalo o lena e te silafia le tulaga o konekarate i latou galuega, tulou i latou e le o tautua i le konekarate. Ia, aemaise lava ua uma loa ona saini konekarate, o le monitoring la lea ua tuu atu e le aufaigaluega i tua i konekarate e vaaia ai latou konekarate, ia e seasea oo mai se alii pule o le konekarate e vaaia le latou aufaigaluega. O lo o taatia mai lava le monitoring i le aufaigaluega a le Malo. E pei e faapena, o le isi lea toe tilotilo i le faiga faavae lea ina ia mafai ai ona siitia le tulaga ua taoto ai, a ua iloilo, toe tilotilo lelei i ai ina ia manuia le tatou auaunaga. Ma le agaga faaaloalo. Malo faafetai saunoa i Lau lau Afioga i le Afioga i le Fofoga Sui Fetalai. Palemia. Ia masalo o lea ua maua mai e lau Afioga i le Minisita le vaega lea sa toe faaalia ai le finagalo o le Afioga o le sui usufono o Samatau ma Falelatai, ona sa alu atu le saunoaga i le gagana lautele, e le na o lona itumalo, a o le tatou atunuu atoa. Ui o lea, ia lafo atu i lau Afioga i le Minisita. O lo o maua atu le faauilavea mai Safata 2. Leai, e momoli atu lau faafetai tele i lau Afioga i le Sui Palemia, ua e maua tonu mai lava le agaga. Ona tilotilo foi lele i Savaia lea ua fai ai le falemai fou, e agai mai Faleaseela, agai i Matautu, ia, Salamumu ma Saanapu, lea itu o Safata 1. Ae manaia o i Safata 2 i se tulaga e agai mai i Siumu, agai i ai ma matou, faaitiitia ai le atugaluga lea. Faafetai tele lava ua malie lau faalogologo i faamama a lau Afioga i le Sui Palemia. Faafetai. Ia malo saunoa. O le a tuu atu le avanoa i lau Afioga i le Minisita e faamaea mai ai lau saunoaga. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, pe maua se avanoa faamolemole. Ia, o lea e matau atu o lea foi e i ai le faauilavea mai i le Vaimauga 3. Ia, se i saunoa. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai aemaise foi le paia o le Palemene. Leai e le o se faauilavea ona o nisi itu e ono tagisa ai le matou itumalo. E fia faaleoina le agaga faafetai. E i ai le vaivaiga e tatau lava le faafetai i e ua tatau i ai. Faafetai i lau Afioga i le Minisita, o lea ua matauina ma le totoa o lea ua afea i lou finagalo nisi o vaega sa taua i le matou talosaga. Ia o le matou tatalo, ia alofagia e le Atua foai le malosi, le laulelei i lau Afioga i le Minisita, ia matou taputapuai alo i ou faiva manaia ina ia mafai ona tini ma tau uma lau e pei ona tatou i ai mo le manuia o le tatou atunuu. Ma le agaga faaaloalo. Se i tuu atu lava le avanoa, faafetai saunoa. Se i tuu atu lava le avanoa i lau Afioga i le Sui Palemia. E matau atu i le saunoaga a le sui usufono mamalu lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o le faafetai, ae le se faasao po o se faamalamalama. Ia pei o le uiga lena na ona faamanatu i nai sui usufono, e le toe faia faaogatotonu se faafetai i Matagaluega pe a maea lau saunoaga faalauaitele. Na o se tatalo, e le faatonua. Ma le agaga faaaloalo. Ia, malo faafetai. E pei foi ona fesoasoani atu le Nofoa i le tele o taimi, o le vaega lea na toe laga e le saunoaga a le sui usufono lea o le Vaimauga, e tusa lea ma le vaega sa saunoa i ai Anoamaa 2. mo le output foi lele lea faapea ua faaitiitia i le vaega 11, a o lea ua saunoa manino le Afioga i le Minisita, o lea ua toe tuu mai i i pe split mai i le output lona lima. O le vaega lea e ao ona faamanino i le tulaga lea, ae faamalo saunoa. Tuu atu le avanoa i lau Afioga i le Minisita e saunoa mai i nisi vaega o le. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ona o le tele o faauilavea, ua ou le iloa pe ou te amata i luma po o tua po o le ogatotonu. Ia, ae o le a pule ia au po o ai o le a muamua a o ai e sosoo ai. O le tulaga i le fautuaga mai le sui usufono mo Falelatai ma Samatau, o le mea e tatau ona fai, e tatau ona fai mo le manuia o Samoa. Pau o lea, atonu o lea ua faafaigofie mai i le tulaga lea ua i ai a tatou Fono Faavae, aua foi e 51 Fono Faavae, o le mea e lelei i le itulagi amata, e faapena foi lo matou siuofanua, ina ia mafai ona aputiputi, ae tatau foi ona galulue, e pei lava lea na aumai le fesoasoani, galulue ma le Komiti o Tina pe a, o se mea e tatau ona tatou faia ina ia maopoopo ma mautu ai a tatou polokalame mo faleui. O le tulaga i le saunoaga matagofie a le sui usufono mo Safata 2 e uiga i le falemai i Saanapu, se i ou toe tau faamaape teisi le vaega lea. O la na i ai le tupe e fau ai, peitai ane, na o atu e fai, e le mafai ona fau ona o lo o i ai le faalavelave. O lea ua uma ua mai le iuga i le faamasinoga, ua uma foi ona matou galulue ma le sao o le aiga, o lea o le a fau le tatou falemai. Ae peitai ane, e faatali, e tatau ona faasalalau i le 6 masina. Tatou onosai, toeitiiti lava uma le 6 masina ia ona fau loa lea o le tatou falemai i Safata 1 i totonu o le afioaga o Saanapu. A o le tulaga i le falemai o Lefaga ma Faleaseela, o le tala lea o le a avatu lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o le tala e tatau ona uunaina ai so o se finagalo o se sui usufono e naunau e fai sona falemai. O le falemai lea, na fai lava i aao o le afioaga ma le itumalo o Lefaga ma Faleaseela. Matagofie ia fuafuaga tauave, e le tau faatali mai se i ole mai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai, se i sasaa le fao i totonu o le Palemene, maua lea o le tasi ona ave lea i ai o se tupe e fai ai. Leai. Na latou silafia le manaoga tupito e tali ai le ola o latou tagata, tulou le itumalo, ona latou galulue loa lea. Ona o le pisi tele, na ala ai ona le maua se matou avanoa ma i latou, ae ou te iloa po o le Aso Tofi e maua ai se matou avanoa ma le itumalo. O le tala fiafia lena lau Afioga e lui ai se tasi o fia fai falemai, ae le o lava tupe a le Malo, ia tatou alo loa e fai se sailigatupe mo se falemai o lou itumalo. O le tulaga lau Afioga, e lelei lou toe tali atu e tusa ma le faafesili a si ou uso tuofe ia Namulau'ulu. Ia, tulou le suafa i le sui usufono o Faasaleleaga 3, saolele lava lau saunoaga. Ua ou fiafia tele na ala ai ona misi lau saunoaga lea, ua ala ai ona ou le alo atu i ai, a o lea e i ai o lea e faamau i au pepa o galuega. Ua maea le faatotogaina o le umukuka i Tuasivi, le tatou falemai lena. Ae o le faatupeina, o lea foi ua agai atu le tatou Matagaluega e faatino. Paga lea, ona o le tulaga na paulia ai le soona o le fau ma le fau e tusa ai ma le faiga palota, na ala ai ona toe tolotolo teisi. Ia, lau Afioga i le sui usufono, o lea faatoa 5 ea nai vaiaso talu ona amata, ae aumaia lou finagalo o lea ua tapena atu i ai le tatou Matagaluega e faatino le umu kuka. O lea foi ua toatele a tatou au kuka ina ia faafaigofie le gaosiga o gasesega aua le fofoga taumafa o gasegase i totonu o Tuasivi ua fai ma ogatotonu o Salafai. Lau Afioga i le Taitaifono, ona faauma ai lea o se faamatalaga a le Minisita o Soifua Maloloina. Ae se i ou talanoa atu faa-sui-usufono o lou itumalo lau Afioga. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o le tausaga 2021, o se tausaga matelaina i lo matou itumalo. Paia ma le mamalu o le saofaiga na motusia ai ma va ai le fogavaa, ona ua pei matou eleni Samoa ua tafea le uto a taufau, ua leai se faipule o lo matou itumalo Gagaemauga 2, Saleaula ma Salamumu. Ou te le toe ta le tili, ae na ona tuu atu e faamaumauina i lenei itula o lou tulai atu, na tulai ona o le Atua Soifua. Ou te faafetai atu ai i lau Afioga Lauano ma le Aiga Sa Lauano, ae tainane foi Toafia o Alii ma lau Afioga Ae, lau Fetalaiga Tulafalealii ae tainane le mamalu o le Faleaana. Ou te faafetai atu foi i lau Afioga Tuala ma lou Falesefulu, Sala ma lou Falevalu, Aiga Tapaau, Holapuipui lo laua Toalua Tevaga ma Vaifale, ia ae tainane le mamalu o le Salemuliaga o le Faleupolu o Tofiga. La outou pule lea ua toina mai ina ia toe faafoi mai le pule a Saleaula e talanoa i lumamea. E le fologofie e le mata e lo matou itumalo, ma e lua ni pese na ou lagiina i lena taimi e tau atu ai i Samoa le nutimomoia o matou fatu, ua faatafetafea i puluavai, ua pei matou e le tautua ia Samoa. Le pule faavae na amata mai le 1955 na fatufatu ai le titi o Samoa aua le faigamalo 1962. O fea ua i ai? Faataataa mai tama o le ala. Ae faafetai la outou pule le itumalo, o lea ua ou savalivali mai i le agaga maualalo e fai ma outou pulou, e fai ma outou sui taumolimoli, e fofogaina ai outou tiga ma outou olioli a faatasi ma outou malosiaga ma outou vaivaiga i totonu o le Palemene. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o le toe faafo'iina mai o le tofi o lenei itumalo na filifili mai i le lagi, ou te pulou ai, sa o faalalelei, faafetai o lau teu ua teu ma teu, o lau pule lea. Ae matou te tatalo atu lau Afioga i le Fofoga Fetalai, le mamalu o le Palemene, ia manatua lo matou itumalo. Faaiu lea o se matou faamatalaga, e ui lava ina afa o si o matou nuu o Samalaeulu e le o taumafa se vai, tusa ma le 85 aiga e le o i ai se vai a o luma o le auala tele a le Malo, ta te tagi faauu. Ma ou te tatalo atu ai i lau Afioga a le Minisita e faapitoaugafa i galuega tetele a le Malo, se i e manatua ane ia lo matou itumalo. Pau lava lena, faatai lea o so matou leo, poto le tautai e se lana atu i amo. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai o le a seu i fanua lou sa, o le a foi se tala ua le tautamalii i lau faafofogaaga aemaise le Palemene mamalu, le tapuaiga a Samoa, matou te faapea atu, faamagalo le tagata. Lou toalua ma lau fanau, faafetai lo outou tutū mai i taimi timu ma taimi ou te laina ai. Sa outou tuu i luga le faamalu, faamalumalu ai lou vaivai. Ou te faafetai faapitoa atu i matafale eseese o le Aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi mai Niu Sila, Ausetalia, Amerika, Auai faapea foi Tutuila. Faamalo i lo outou faatamalii. E manatua pea la outou tautua e tusa ma le tatou matimatiina mai o lenei faamoemoe. Ioe, sa ou fia ai na e fafagaina ia te au, sa ou fia inu ma ou matelaina na e faapea na faapunafanau le vaituloto ia aua le manuia lautele. O la outou pule lea, faamanuia le Atua. Lou itumalo, fai lea ma outou, ou te tautua ma le faamaoni. Manuia le tatou fonotaga. Ua faamalo saunoa i lau Afioga i le Minisita o le Soifua Maloloina Faalapotopotoga o Taui mo Faalavelave Faafuasei, Faalapotopotoga Faavae Tau Fatugao a Samoa. Ia, faamalo faafetai, ua leai lava se itumalo o le 15 itumalo ia sa faaalia finagalo i le Matagaluega. Faamanuia atu le Atua i lau Afioga i le Minisita aua lou valaauina.